Cuidao, sheriff, yo querer botella whisky. Espere. Non tan rápido, señor amu del territoriu. A nun ser tan aguando porque-y faiga un furacu nel estómagu. ¿Cuántu más va dexar GW qu'esi charrán lu presione? Esi charrán lleva un arma recordada. ¿Cómo saben que nun se foi ella o que nun s'axuntó con dalgún amigu? ¿Qué quier dicir? ¿Que nun eduqué bien a la mio fía? ¿Que diría perente con un home? Hai munches coses que nun-y diré mientres m'apunte con esa escopeta. Pero ¿cómo sabe qu'esi indiu tuvo dalgo que ver con ella? ¡Nun ta! ¡Desapaeció! ¡Papá! ¡Papá, toi equí! ¡Papá! ¿Tabas buscándome, papá? ¿Ónde tuvisti? Ben llevóme a acaballar y el caballu escapóse. ¡Baxa d'ehí! Pero, papá. Did la verdá, señor McClintock, nun ficimos nada. Eso nun importa agora. Lo importante ye que si nun llegues a apaecer, habría más tiros qu'en Dodge City en sábadu. Sube agora a la carreta. Dempués yá falaremos. Voi a ocupame d'esi descaráu. Nun pasó nada. Y Ben ye unu de los meyores rapazos del llugar, asina que baxe l'arma y vamos entamar a facer esto. Enseñarélu a tontiar con la mi... Y agora vamos a calmanos toos. Namás ta dalgo nerviosu. Sélo, sélo, y decátome d'ello. Nun perdí l'oremus en 40 años. Pero amigu causó munchos problemes esta mañana, pudo matar a daquién. Y igual tendría de partir la cara. Pero nun lo fadré. Nun lo fadré. ¡Qué coime! ¡Oh!